neukaru aban teublen that. Lagèe punggong manok tuh boh. Bèk geuwoe lakoe nak bèk karu, bèk tanyong pat woe, tanyong pat woe punca karu. Nyang susah eungkôt mu Pak Geuchik. Poh 12 malam, salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Droe Pak Geuchik pun na, pun na. Lôn salah kah nyan, salah droe, salah droe, salah. Keu Pak Geuchik, hai woe lakoe bèk tanyong pat woe, tanyong pat woe nyan punca karu. Pat woe. Ka lhèe malam poh 1 neuwoe. Dan di Gadeng, biasa dah, di Leman. Leman teuh. Di Banggari. Banggari teuh. Banggari, Banggari. Keudeup. Dah. Adék Bang Maed Mempé. Nyoe peugah keu ibu. Nyoe. Ureueng agam nyoe taeu leumbeng bingkeng burjo. Bèk mak-mak tak agak-agak gob tanyong. Bawang keu gob datang. Gob-gob nyang ka klik phon, ka dawa phon ka klik nyoe. Bèk meunan. Ha, beutalam lam kama hana karu-karu. Lé pajoh bu abah kamoe kuto kheun lé adék abang. Maah adék cok bu, alah, abah. Ih. Paih na aneuk meulhèe hon jak juk bang. Jak u teungoh dek abah geusampôh kuto dulo. Adak uroe nyoe nyoe bang bukon jitelepon, "Assalamualaikum bang." "Salam dek, abang di mana?" "Keudeh teungoh dek, abang pulang lah, dek sendirian di rumah." Ya Allah, tu. Amoe dengar pikir. Langsong kamoe hana nampak lé jép ié kueng boh manok, weng bah ceurublak jép manok aju. Extra jos. Woe ju rumoh peuna dek kiban dek. Sapeue memang kiban. Dong halangan ke. Nyan peulagak droe mak peulagak. Teuguwoe lakoe puléh hék nyoe, teuguwoe hék lakoe tamah hék. Teuguwoe rumoh ya Allah, yuk moh kalon meunan lakoe. Oh nyan. Oh, neugeurak lagèe sangé parabola. Lagèe sermi maté kompor. Bajèe kamoe peuek-peuek lagèe kab lé asèe, teh, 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 kamoe. Até peuh pingkuin, wèk-wèk yuk moh. Peulagak, singoh cit praktek, singoh praktek. Kira-kira geuwoe sinyak poh 2, poh 3 buka lagak biji merah, beubudak pakai pernak-pernik peulagak. Ha, geuwoe lakoe cok jaroe, mah cok. Awak dia. Gandeng mat bak jaroe teulam. Lagèe lam bidang India jameun. Malam. Keumanoe lakoe, peungon lakoe. Ya, peulagak adoe teuwoe lakoe, eu lakoe si, keu lagak nyan, ho dah meja. Ana ya, lagak ada ko. Dong preh ron, nyang beutôi ka peugah. Nyai beudôh seumangat lakoe lagèe boh iték ijo pakai uku bima keurai. Kok ngeri pineung-pineung nyan kana lam nyan, kok seumangat lakoe rai. Meunan dan haya. Até geudak lagèe nyoe tari beurokon keu hangkum cewek laén ke. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin. Wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil hadisil ukhra, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah, segenap ubena banbandum lapisan garisan puja beserta puja, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok oleh Allah adalah dua nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Artinya, sampoe detik nyoe, sampoe saat nyoe, tanyoe mantong taimani Allah sebagai Tuhan dan tayakini Islam sebagai agama. Itu nikmat yang paling agung di antara sekian banyak nikmat. Seterusnya, dua nikmat yang memberikan kemauan dan kekuatan dalam beribadah adalah nikmat taufik dan nikmat hidayah. Seandainya Allah hana neubri taufik, seandainya Allah hana neubri hidayah, han sanggob tanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Walau meulasah rumoh di sampéng meulasah, jamaah teutap hana tajak. Walau rumoh di sampéng meulasah, majelis pengajian teutap han meugerak langkah. Kenapa? Tanpa taufik dan hidayah Allah. Seterusnya, nikmat yang berupa kesehatan dan kesempatan. Nyan nikmat yang cukup meuharga, han ék taboh yum. Pajan baru tateupeue bahwa nikmat nyan meuhai? Di kutika kesehatan geupinah oleh Allah. Yoh mantong teubleuet mata mangat tameumandang, hana hayeue mata. Watée geupinyueng mangat tadeungoe, hana hayeue geupinyueng. Watée langkah gaki mangat tajak, gohlom hayeue langkah gaki. Pajan baru hebat mata, pajan baru hebat geupinyueng dan sebagainya, watée ka sakét. Yoh uroe nyoe mantong gét takalon ngon mata, han tajak mita iéleumé. Yoh uroe nyoe mantong gét tadeungoe ngon geupinyueng, han tatem jak deungoe. Yoh uroe nyoe mantong mangat taglak gaki tajak mita iéleumé, han tatem grak. Pajan teukeujot, watée ka stroke. Ateueh duek ateueh kursi roda. Babah singét. Ya babah hana payah undang, itu biasa, itu biasa keudroe. Beuet malam Senin meuseulong seumeubeuet, deuh teudeungoe ureueng rumoh keulat, ya Allah. Adak meutiga lagée beurokon kuya beuet, leubo lagée. Maka syukurilah nikmat yang Allah berikan. Seterusnya, salah bertangkai dengan salam, tameulakée bak Allah beuneupeudrop kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah, yang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neuba geutanyoe umat, neupeuseulamat tanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Sebagaimana penyampaian lôn dalam pengajian, bala yang paling rayeuk neujok lé Allah lam thon 2021 nyoe adalah bukan COVID-19, bukan corona, bukan gempa, bukan banjir. Tetapi bala yang paling rayeuk neujok lé Allah adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama itu satu musibah yang paling besar. Memang secara pandangan kasat mata, abu-abu ka watée neuwoe bak Allah karena usia ka lanjut secara pandangan kasat mata. Tapi kita pandang secara hakikat, terjawab oleh dua hadis Rasulullah. Yang pertama, "Inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat-syarat neupeukiamat dunia lé Allah, bahwa neuangkat lé Allah Taala ilmunya Allah, wa yasbutal jahla, neupeuteutap kejahilan-kejahilan di tengah-tengah umat. Di hadis lain Rasulullah mengatakan, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama." Allah Taala hana neucok ilmunya Allah intiza', sigoe rintak lam siuroe. Lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucoknya ilmunya Allah dengan neucok sidroe-droe para ulama hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Lam ban-ban nyoe di Aceh Utara, Abu Narmansyah Nisam. Dan lam padub uroe nyoe, sidroe ulama di Meurah Mulia, Abati di Meurah Mulia neucok pulang lé Allah. Bertubi-tubi silih berganti. Apabila geutanyoe hana merasa sedih dengan neucok pulang para ulama, apabila hana merasa gelisah dengan neucok pulang para ulama, fahuwal munafik. Pribadi itu pribadi munafik. Sayang keu ulama kon cok foto update bak WA, Instagram, Facebook, bukan. Update klik lam, ya Allah, dah padam lampu. Watée peungeuh tantong deuh jumoh nyang keunan. Dah padam lampu, dah padam. Hakikat cinta ulama, ilmu yang diwarisi tajak cok. Nyoe malam nyoe nyang ka hadir keunoe nyoe, peue ureuëng gampông nyoe, peue ka ureuëng gampông nyoe. Meunyoe bak babah droen cinta keu ulama, bak babah droen sayang keu ulama, majelis taklim hantom pernah neujak, droeneuh penipu terbesar. Na gadoh sang ubit su baju kau. Monitor ureuëng beurayok jeuet lé. Meupai-pai lam geulimong. Beusayang kepada paléh-paléh uleueng beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeureukeuen keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng, bak ié leubeueng asai mula, aneuk baheueng asai mula. Nyan lôn tamah bak ujong, bak lagu asai bak ié leubeueng. Ingat lôn ié leubeueng nyan aneuk abiek-abiek kon ureuëng. Na beungéh na. Kalau nggak merasa ngapain beungéh? Takzim penghormatan yang mulia kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na bak gampông nyang mulia nyoe. Tameulakée uroe malam bak Allah, beuneupeuselamat gurée-gurée geutanyoe lé Allah, beuneubi umu panyang, beu geupeubeuet mata geutanyoe dalam menempuh kehidupan dunia menuju alam akhirat. Kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada Panglima Gampông Bideueng Negara Teungku Geuchik, kepada Panglima Gampông Bideueng Agama Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, kemudian kepada ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, ureuëng syiek lôn, sidang jamaah pendengar yang ulôn tuan muliakan. Juga saleuem takzim kepada teungku protokol nyang ka neuprotokol lôn tuan. Juga penghormatan kepada Son Binasa Keuman Tanjung. Alhamdulillah, bak malam nyoe ka trok bak teumpat geutanyoe. Nyoe malam nyoe acara terwujud karena kerjasama walau tak sama kerja. Piléh panitia, piléh bendahara, piléh tukang kerja. Nyang ladôm aneuk muda bagian jak beulanja-beulanja. Ladôm uroe gotong royong nyang pungui-pungui na saboh model teuk dong-dong tok. Teunyok-teunyok, nyang kacok kaba keudeh, jih ka beudôh keudeh, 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 keudeh. Nyan na cit, peusit buet, buet teunyok-teunyok. Buet cit, ureueng inong pih na roh buet, pakon ureueng inong tukang magun. Meunyo hana geumagun lé ureueng inong, peue geuneuk-ap lé ureueng nyoe. Nah, maka kerjasama walau tak sama kerja. Bacut, sigohlom panjang lebar atur bicara, ada keluarga geutanyoe, syedara geutanyoe daripada organisasi IMAM, Ikatan Muslim Aceh Meudaulat, akan geutreun bak tanyoe geujak mita sumbangan ala kadar seumampu untuk geusumbangkan keu Palestina. Nyan insya Allah geutreun jak mita sumbangan, neutiek ala kadar, kira-kira taneutiek meunyoe lakée syeuruga bak Allah, neutanyong ék cocok ngon nyang neutiek nyan. Neutiek 2000 lakée syeuruga tanyong ék cocok. Ha, nyan lôn hana paksa seudeukah. Dum nyang neujok, neujok dum. Ho ka syedara kamoe, ka jeuet teungku treun laju, eunteuk geujak woe ureuëng nyoe man. Neujak ju luwa bak-bak ureuëng meukat lakée. Buka. Jeuem ka itunyok poh 10 kureueng 5 menit. Insya Allah hana treb. Beubaik lé, ilôn padub goe seuning ka hana nampak ureuëng droe. Na meupeuet goe? Na, sigoe-sigoe meurumpok sijeuem kan? Peuet goe? Ah, 4 jeuem lah ya. Ék neupreh? Putôi, tinggai droe bak woe lôn. Mak, ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Berbicara masalah dakwah maulid di Aceh cukup luar biasa. Geutanyoe khanduri maulid nyoe adalah saboh beuntuk syukur akan nikmat. Toh nikmat-nikmat lahirnya Nabi Muhammad. Nikmat yang paling agung lahirnya Nabi Muhammad. Sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Bandum makhluk-makhluk nyang na lam donya seunang lahé Nabi Muhammad. Dikala Nabi tanyoe lahé u donya, neucok lé malaikat Nabi neuba bak binéh laôt. Neukheun lé malaikat, "Hai eungkôt, eungkôt, Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé. Hai eungkôt, eungkôt, Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé." Ubena eungkôt cukup seunang, digrob-grob, dicén-cén eungkôt. Kon meungkôt meulumba-lumba mantong digrob-grob, trok bak aneuk sabé cén-cén. Nyan dub nan seunang lahé Nabi Muhammad. Neucok Nabi tanyoe neupeuleumah bak cicém-cicém, cicém-cicém seunang lahé Nabi Muhammad. Neucok Nabi geutanyoe neupeugah bak peunduduek gunong, bak binatang-binatang gunong, ubena binatang gunong seunang lahé Nabi Muhammad. Melainkan hanya dua boh makhluk nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad. Hanya dua boh binatang nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad, binatang nyang keji lam Al-Quran, yaitu asée ngon bui. Nyan deungoe beugét nyang benci-benci keu lahé Nabi. Dua boh binatang nyang benci, nyang hana galak keu lahé Nabi, lhée, dua binatang donya saboh ata hana deuh. Asée ngon bui dan Iblih. Watée lahé Nabi Muhammad ubena peunduduek seunang, malaikat seunang, Iblih iklik meukraya-kraya lahé Nabi Muhammad. Nyoe dua boh keulompok nyoe, keulompok binatang dan keulompok jén nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad. Maka asée ngon bui hana seunang lahé Nabi Muhammad. Teunyata kon meuwatée lahé Nabi, euntak trok bak uroe peuringatan lahé Nabi, na cit nyang hana seunang. Nyang keu nyang keulompok dua boh nyan mantong na cucoe nyang teuh uroe nyoe. Alah, bid'ah, bid'ah, bid'ah. Kon bid'ah, kriet bak mai kon. Nyang han patéh meuseunan siara, nyan kupeugah nyan nan desya lé. Angkeu jih keu po seubut nan pih. Nyan teumasak mulod cit neuk intat, cit neuk meuseunan siara sagu go jih tu. Teumasak neuk intat, beumeutuwah lom nyan intat rantang-rantang neupuwoe, tapi rantang soe, asoe cok jih. Kon hai mulod sikriet. Inoe takalon teuma meutuwah inoe. Ulama mengkaji leubeh hebat. Tanyoe hana muphom hadis. Tanyoe kon ureuëng puliek hadis. Tanyoe kon ureuëng puliek ayat. Ka seb geupuliek lé Abu di Kuta, di Abu di Mudi, di Abu di Seulimum, Abu blang-blang deh. Taikuti ata ureuëng nyan. Tanyoe ureuëng pajoh masakan gob, bék le that tamato, ék tapajoh, tapajoh. Muphom. Ék keu han saleh ubah haba meunyoe. Minéh pasi pun saleh-saleh that. Ureuëng minéh pasi kon klo pri barang. Aku, ma minéh pasi nyoe hom kadang pantai kudang. Ya, inoe contoh Contoh meunoe, iraneuh neujak bak pesta gob, na payah tanyong, nyoe peue kaboh? Na ka magun, nyoe soe magun, soe masak, na payah tanyong. Seunang até tapajoh, hana pajoh dak wa-wa. Nyoe keuh meunan lagèe peukara di Aceh. Tapi beuneuteupeu, ustaz nyang peugah maulid bid'ah, lam padub uroe nyoe ka ibalek haba lé ustaz nyan, ka ipeugah maulid tu enggak bid'ah, yang membid'ah tu itu Wahabi. Hati-hati. Awaknyan teungoh pasang muka, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati dan waspadalah. Ah, keujih tanyoe malam nyoe hana patau na mulod, hana mulod, keu penting tanyoe mulod pakon cinta keu Muhammad. Kita sama-sama suka. Keusoe. Tuboh geuliong. Kita sama-sama cinta, biar orang mau bilang apa. Memang maulid itu benar, yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Cit takalon lam mulod dipeugah lé awaknyan bid'ah, cit takalon. Lam khauri mulod tanyoe ureueng rumoh beudôh jak u keudè bloe manok, bloe iték, bloe eungkôt, bloe udeueng, magun, lheueh magun pasoe lam hidangan, jak intat keunoe u meulasah. Watèe jak intat u meulasah, nyoe seudeukah bukon? Lam agama na geuyue meuseudeukah? Saboh. Nyang keudua, trok keunoe nyang phôn geubuka idang keu soe, keu aneuk nyang fakir, buka na lam agama geutham han geubi jok keu aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama. Itulah mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tabi makanan keu anak yatim ipeugah bid'ah lé. Nyang keulhèe, dalam keadaan maulid ada pembacaan ibadah ubena ibadah nyang neupeubuet keudroe lé Allah dan geuyue keu geutanyoe, tok seulaweuet. Allah perintahkan salat, Allah tak pernah salat. Allah perintahkan puasa, Allah tak puasa. Allah perintahkan haji, Allah tak haji. Tetapi ibadah salawat, Allah lebih dahulu bersalawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai ureueng-ureueng meuiman, meuseulaweuet gata kepada Muhammad. Maka ibadah yang paling istimewa yang geupeubuet lé Allah itulah selawat. Maka takalon dalam maulud, ba makanan meuseudeukah, tabi fakir miskin, ureueng gasien, aneuk yatim, meuseulaweuet, bid'ah kah itu? Idon hom neuh, ton ikot-ikot neuh. Apa na ikot Abu Kuta Krueng, apa na ikot Abu Krueng Kuta, ya urusan droeneuh. Pokoknya kok jai baju kabu tu. Udah apa ya? Mak ureueng syik lôn ka muliakan. Wah, basa. Bèk tapeugah that inan digé teuma-teuma muka. Sebab ai deungoe awak nyan, meusti tapeugah nyoe taduek rumbok, kan tajak ulama pakai dun wahai teh. Peugah-peugah beuna nyang paih taruh beudé trok, pum, bak ulèe nyoe paih. Nyang beureupa nyoe masa konflik paih meunan ju. Bak ulèe dia berdua ju. Teupeu ngon ka peue dijoh. Ibalah lé aneuk muda gampông nyoe, tisyau. Udé ié bajai meutu. Anan deungoe lé nyoe. Nyoe dakwah maknanya lagèe jak aroe hai iplu-iplu ngi. Peugah haba sampai gampông jih bacut. Gampông buka, buka. Agak GR lah. Mak ureueng syik lôn nyang tamuliakan, woe bak sat lahé Nabi Muhammad rahmatan lil, nyoe malam nyoe peugöt perubahan. Bèk meuthon-thon peugöt maulud, meuthon-thon peugöt dakwah, tapi perubahan tidak ada. Katanya cinta Rasulullah, katanya sayang Rasulullah, tapi lheueh maulud, uswatun hasanah nyang na bak Nabi tidak kita terapkan di tengah-tengah umat. Tacok malam nyoe saboh-saboh, saboh-saboh beujeuet keu iktibar. Nyang pertama, rahmat lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah udép meukelompok-kelompok, jahiliyah udép meufirkah-firkah, jahiliyah udép meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah, berhasil dakwah Rasulullah. Jahiliyah nyang udép meukelompok-kelompok mampu Nabi mempersatukan mereka. Dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mampu Nabi berdakwah mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar malam nyoe. Lahé Nabi geupeusaboh umat meunyoe meunan, gampông meunasah sagoe. Sagoe? Ha. Gampông meunasah sagoe nyoe, lheueh khauri maulud, bersatu sebagaimana lahé Nabi neupeusaboh umat, tanyoe juga beumeusaboh, bék peucah beulah, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Hai. Gampông nyoe na paké-paké? Hana. Dawa? Meuyuh? Rab tiep uroe. Bak antri gah bi meuyuh. Enggah ilong duek kakah irau ku, ha, meuyuh tu. Pulang bak rupah, bega ya. Lhèe macam paké ureueng lam gampông. Nyang peurtama faktor jabatan. Sigoe piléh peumimpin, sigoe meukab lam gampông. Na calon keuchik peuet droe, peuet boh keulompok lam gampông. Na ék dewan, na dewan peuet droe, peuet boh partai, peuet boh keulompok lam gampông. Tameupaké deumi dewan nyan, tameuyuh deumi dewan nyan, adoe ngon aduen han item gèt bak dukung dewan gara-gara laén partai. Bang, hana dang bah lôn, droeneuh ka na bang lôn, ikah pih hana kadang blah lôn, kah pih ka adoe lôn. Sampai-sampai bahasa maté lôn, bèk neujak maté lôn han kujak. Gabuek ikheun maté lôn han kujak bak droe, maté droe bèk neujak bak lôn. Bèk neujak maté. Nyoe keujadian lam masyarakat, Teungku. Nyang sayang kon nyan, caleg-caleg nyang tapiléh peuet boh partai ban peuet ipat iduek bak parlemen DPRK catrieng, imuwa-wa di meukhém-khém, itanyoe nyang jeuet keu timsèh, trok bak aneuk cucoe tameuka urusan. Nyang ék Pajero barô gob, nyang le gaji gob, nyang meukab tanyoe, idéh nyang na moto ka teungoh kampanye lagèe lhèe buleuen. Abéh kampanye ka icok pulang ka tinggi-tinggi lom. Teungoh masa kampanye, teungoh mubu hana pajoh, hana woe-woe rumoh. Keudukung nyang meunang nyoe, insya Allah. Insya Allah, hancô. Ha, ku. Nyoe malam nyoe bèk paké-paké lé. Hana payah paké kaseb, Teungku. Ureueng Aceh sabe-sabe peureté plè-plè lam punggong mandum. Kaseb atau likot. Nyang ka keu ka, nyang goh bèk lé beuteubleuet mata ureueng nyoe. Pike keu rakyat, pike keu umat, pike keu agama. Bèk pike keu pruet droe tok. Para hadirin sidang jamaah nyang Tuhan muliakan, hanjeuet tajam-tajam tapeugah haba, takot na wartawan nang kawan. Aneuk peugah haba lé meunang nanggroe huköm hantu. Negara kita ini sudah bertai bus sekarang. Bahasa Indonesia, ambil bahasa Aceh. Bukan. Ayo, hai mai. Atas beutôi tapeugah salah, mie peulom atas salah. Nyan na phai beureuan na. Dak, dia hana peureulèe deungoe ni. Mak ureueng syik lôn, woe bak sat nyang peurtama lahé Nabi Muhammad mempersatu, bèk peucah beulah lam masyarakat. Nyang keudua, lahé Nabi Muhammad berdakwah, berdakwah peukateun nyang na lam jahiliyah asé neupadamkan lé Rasulullah. Jahiliyah mereka pemabuk, mereka penjudi, mereka penzina. Nyan mabuk tiep rah muka beungoh, judi aktivitas sehari-hari mereka, zina aktivitas olahraga orang jahiliyah. Maka Nabi berdakwah, geupinah judi, geupinah zina, geupinah mabuk di tengah-tengah jahiliyah. Uroe nyoe, tanyoe masyarakat meunasah sagoe, khususnya aneuk muda, lheueh peugöt khanduri maulid cinta Muhammad, pinah di gampông bèk na judi lé, pinah lam gampông bèk na mabök lé, pinah lam gampông bèk gadoh poh bandét. Hai Dina, busi teuma lé. Oh, si, tengok agak kena, si. Oh. Nyang geukheun deungon mabök, bahasa kitab muskirun. Bahasa uroe nyoe neukheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Narkotika teuh-teuh heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol teuh-teuh bir, Greensand, whisky, brandy, double white, martini. Pokok nan. Alèh nyan psikotropika dua macam. Pertama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, yang kedua berbentuk tepung putih nyang geupeunan deungon sabu-sabu. Nyoe nyang leupah jai bak gampông. Tapi inoe hana. Hana. Hana, hana, hana. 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 Insya Allah, hana, insya Allah. Tameulakèe bak Allah peusah-sah deh. Meunyo na lakèe sidroe dua. Peuet. Bang. Am nombor. Hai abang lôn, syedara lôn, taubat kepada Allah. Bagi gata nyang peumakèk-peumakèk beutasadari. Apabila tanyoe candu keu nyang sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Watée sabé nyoe ka ulak lam tuboh teuh, bak watée nyan akan iduek sifeuet rayeuk malée. Lam kawan ramé hana teujeuet jak, ya kureueng gara-gara leubeh kadar keunong sabu-sabu. Hati-hati. Dan ho gata-gata syedara lôn, bansa lôn, bak babah sayang keu bansa, bak babah sayang keu agama. Meunyoe tanyoe peucinta bansa, peucinta agama, bék tapoh bijéh bansa teuh. Uroe nyoe nyang poh bijéh bansa kon gob uroe nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe nyang meukat ata nyan, nyang puwoe ata nyan, nyan keuh tukang poh bijéh bansa. Anco utak generasi bansa, pungo generasi. Nyan reutak habéh keunong, neukalon keudeh. Woi, keudeh kalon. Nyan reutak, nyan ka pre dum pre, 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 pre. Pre. Icilet. Ha, ka lheueh. Nyang rayeuk-rayeuk dia harôh dong meuhi pilih. Meunyoe ka brat keunong sabé, mak nyan babah lagée ureuëng cucok lé uroe. Nyan meunyoe keunong sabé, oma seumangat tuboh udu. Ukoran ureuëng ka candu sabé, ka geupiep sabé, nyan nyang ulée nyan trok mandum. Geuneuk peudong kapai teungoh ipa teudong. Geupeudong kap lam ulée nyan teudong. Tapi kapai ka trok Medan. Nyan meunyoe geuneuk keureuja, na kipah angén brok saboh lheueh keunong nyan, nyan geugée-gée, geugée-gée, euntak ngon beungoh han teungot-teungot geuba geugée-gée nyan. Pakon badan ka jih. Nyan model pasoe lam pluek gua lé meunan hom. Tut. Apok dah asap. Nyang keujeuet meunyoe teuga keunong sabé, dada nyoe ibeudôh. Bék mandum nyang ibeudôh dada, keu rupiah sabé neukon cit. Meunan lah kira-kira. Nyang keupeuet adalah zat adiktif dua macam. Zat uhu nyang na bak lém cap kaméng, nikotin nyang na bak bakong ijo. Mak tanyoe, ureuëng syiek tanyoe jameun geubloe lém cap kaméng geutempé cangén. Aneuëk droe-droe nyoe ibloe lém cap kaméng tempé pruet. Jih lam keureutah boh mak, lam keureutah plastik. Boh peuduek bak idong. Nyang keng-keng peungalaman na. Nyang Teungku kok tong peugah, ya, jameun lôn i dayah na awak Medan di roh jak beuet bak dayah kamoe. Ipiôh tanyan, iduek ideh bateuh tingkat dua bak jeundela kukalon teuh, ipeuduek bak idong. Nyang teuko u, pam. Tapi hinoe ka hana kan? Hana kan? Hana, pungo gaya na, hana. Idrop nyan lé pandai awak hom, idrop lé awak thok likot, na, aku berita aku tu. Pak pike keu kaya ya, eke ke. Pak pike kaya na aneuk muda lam gampông tinggi-tinggi meulhèe droe geujak bang, bang kaplak nyan dek, kiban pak buah hana bang. Nyoe abang bi buet adek peulewat ata abang siat keudeh u Batam ataupun keudeh u Pekanbaru untuk taiwoe abang setel saboh Avanza. Bak pike keu saboh Avanza teuh tu na matai. Watèe ijak barô trok bak perbatasan Medan ka lam penjara, rupa jih kon Avanza. Jak inoe Aceh jak bak u muda tabah Pekanbaru, patéh lé polisi. Pane jak patéh? Iyup u muda ka meurumpok lé sabé, iyup putra na ba geulepak ureueng keudeh, iyup geulepak ka sabé ureueng Aceh. Ya, kupike droe ku, sabé-sabé ya droe Aceh. Aceh, Aceh, Aceh ku. Oi, Aceh. Aceh ku. Hana payah keureuja, keureuja pempek. Keudè kupi nyang paleng peunoh ureueng di Indonesia, Aceh ku. Aceh. Poh sikureueng beungoh mantong ulak ureueng keudè kupi. Aceh ku. Aceh. Hei, Aceh. Oh, jai péng Aceh, na buet laén. Tapi mudah-mudahan teugadeng insya Allah ka gèt. Belum perlu Pak Geuchik. Ha. Mangat abang-abang Geuchik tu. Geuchik muda galak keu agama, gèt gampông. Maka jeuet gèt agama sebab pemimpin. Dia pemimpin beu jak beuet simacam lah kan. Malam beuet sabé-sabé, tampah malam na umpeuen lagèe meulasah awai kan nyang gob tu. Nyoe malam nyoe peugah haba keunan droe juput dak thon-thon keu nyoe meunan makan. Ah, idon nyoe nyang meuramah keu nyan. Pokok jih kali nyoe lé dakwah Pak Geuchik hana kudeungoe lé haba gob. Jameun nyoe teungku neupeugah nyoe neuhambo jih lé hambo ka lheueh ya idrop keu. Ijok seudeukah 2 juta, habéh péng keu 30 juta penjara. Datang aku. Ai, ai, nyoe kan kupancing nyan kan dia lah. Akan cok hati. Bukai lé, nyoe beutôi-beutôi malam nyoe peugah haba, oh, nyoe peugah haba, lagèe na, tapi keudroe-droe. Deungoe, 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 tak woe, nyoe peugah woe. Woe batat. Nyang peurtama pinah lam gampông mabök. Nyang keudua pinah lam gampông bèk na lé aneuk bansa nyang meucewek, bèk na. Nyoe mak lôn peuingat mak bak droeneuh nyan aneuk dara nyan amanah Allah, titipan Allah. Lam agama geuyue segerakan nyang peurtama tanom manyét. Aneuk ureueng lheueh meuninggai bèk preh. Jeuet tapreh nyang tempo seulamat ék tapreh. Bèk sampai mudarat ureueng preh. Pat i Medan iwoe, watèe karab buka puasa, bit tapreh, bit preh lheueh meugreb hana payah preh. Sabab nyang tapreh nyan pih gohlom teuntèe ureueng. Aneuk droeneuh ka jeuet keu ustaz, ka jeuet keu abi, abia idéh Medan, jeuet tapreh. Nyoe aneuk peuté toke cit teubèe tapreh. Peucok-cok mai lam kubu. Ka, nyang keudua nyang segera bayeue utang. Bèk bak tamutang takot-takot leumiek susu, leumiek lemban keudéh. Watèe bayeue utang ka kilik-kilik. Nyang keulhèe nyang geuyue segera putra hidang makanan keu jamé. Trok jamé u rumoh bèk dok peugah haba, ié tuwoe beuet. Paih geuh awai lakèe di, oh, ku neupreh lé kubeuet ié. Alah han takheun meunyoe roh lôn jamé meunoe kon peunupreh. Nyang keujeuet mak rayeuk that pahala peutimbang jamé. Sidroe trok jamé u rumoh siribèe boh rahmat, siribèe boh keubaikan iba lé jamé. Ipeuteubiet siribèe boh keuburukan nyang na lam rumoh tanyoe. Sikrek kueh ipajoh lé jamé, geubi pahala lé Allah keu droeneuh lagèe neukalon Ka'bah. Sikrek kueh. Droeneuh teuh lé ipajoh kueh kiban muka neuh. Oke, lakoe na. Aboh aneuk na piôh-piôh, ni, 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 ni. Nyoe kueh malenda si nyan tau, ha? Nyan ban, tapi kau ureueng meunasah sagoe, ureueng meunasah segi. Ka, nyang keupeuet segerakan peukawen aneuk dara, pakon fitnah paleng rayeuk keu aneuk dara. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan ho gata nyang inong-inong, bèk udeb lam pacaran, han seulamat keuh, han seulamat keuh, han seulamat keuh. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwarun. Peue buet Akwar? Dikala meusapat sidroe inong sidroe agam, ipruh bak keumaluan ureueng agam dan ipruh bak kudok ureueng inong. Nyan peue nyang geupeugah lé abang nyan, "Oh, duma, dunia milik kita berdua." Peulom ijak u rumoh jak cok ngon Honda Raya su nyan dimak teuh suet mata geuh. Tet, tet. Buka pintoe lé mak. "Assalamualaikum." Geupeugah beudôh mak sagoe. "Waalaikumsalam." "Ya Allah, nyak Fauzan lagoe." Hai kan. Hai kan Fauzan inoe, Fauzan langét. Peue na pakat neuk? Na intan. Iin, Mang Fauzan ikeue, Iin. Tinggai mata dagoe, Iin. Mamak bilang bentar, Fauzan, Dek Iin siap-siap ni. Beudôh intan manoe-manoe, beubudak boleh pergi. Mak, izin ya, Mak. Mak, ini pergi bentar. Mana Sigli? Ngapain bikin laptop? Honda Warrior, Honda Warrior. Nyan tapang, taduek ceudet hanjeuet lakèe geuieng tu. Karena sila keue sila likot beda. Sila keue lhok, sila likot manyang. Jadi, tiep nyan ceudet keunoe, hampai. Nyang teubiet jimu'oh nan pak ipèng nyan watèe ka irumpok pèng likot Honda Warrior, ubena jén-jén meugantung bak kayèe cok Honda nyan teupang tu. Jén gunong gurtèe gunong kong pucok takingon lam laôt keunan meusapat bak Honda nyan meudua. Nyan ban ka ipang likot neukalon keunoe, oi neukalon keunoe. Pèk nan teungeut kalon keunoe. Ha, meusampéng udang. Ya, meunoe sila-sila keue ka miyueb, sila likot manyang otomatis manyang ureueng agam ka onoe, onoe ulèe ureueng inong. Teuma meunyo teukeudi irhém sigam nyoe, putra gendang bak ulèe sigam nyoe. Sesuatu nyang berharga bak tuboh ureueng inong kinong bak ulèe ureueng agam, watèe kinong meutrot-trot badan lagèe kinong strom listrik. Ya, até awak nyoe, pak kubeudôh, pak kubeudôh, pak kubeudôh. Ah, salah-salah sinan. Ya, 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 ya. Beudôh jak u laôt, pat kana teumpat pada nyoe. Beudôh jak ba keunan duek-duek, peuleueh agam-agam gombal bacut, mulia bacut. Mat-mat jaroe, "Dek, ya, Bang. Tahu nggak apa beda adik sama ombak?" Nggak tahu. Adik tu ombak tu bicah pesisir pantai, adik bicah di hati abang. I sinong nyan si hantom deungoe ata meunan, watèe deungoe bulèe geutiek iden-iden deungoe. Ah, beda. Ya, tunggu. Sampai ajal menjemputku. Nyan ka ikheun lagu nyang sigoe na, sinong hana lé. Pajan teukeujot, watèe ka lheueh babak penalti, bola ka beureutoh, tiang ka patah, baru teukeujot. Nyang keujeuet ho gata nyang inong-inong, jaga droe beugöt. Han seulamat. Ummi, han seulamat aneuk neuh, han seulamat. Teungku, hana peue-peue si kakak jak ngon tunangan, tunangan jih teungku. Na geubeuet 10 thon, gacok si kakak geuba u Borneo nak bloe ija bajèe. Neupiké teungku hana alat sajan geuh. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe ka hana lôn dor teungku, adak teungku, teungku that. Weh. Hana patéh neueu bak beurita, seorang pimpinan pesantren éh oh dengan muridnya. Ilôn hana jeuet keu hireuen ku, dubna malém teungku tanyoe, syekh bersisa, 1000 leubeh aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong ditawan lé sidroe ureueng inong. Ikheun lé inong nyan, neumeuzina ngon lôn, peue neujieb minuman, peue neupoh aneuk miet, geupiléh jieb minuman. Lé geujieb minuman, geumeuzina, geupoh aneuk miet. Syekh bersisa, aneuk murid lawan ipo. Syekh tanyoe. Ah, keujeuet, bèk toe-toe, teungku-teungku that biar. Biar nyoe. Ah, keujeuet nyan meudum ngon teungku, phak ipeulom keumeuruwa neujok, ancoi. Keujeuet jaga, ho gata nyang inong-inong jaga droe. Oh, jaga droe. Aneuk muda nyang gohlom kawen, deungoe keunoe. Hék ka mita péng, teusek kreh-kreh ka mita péng di uroe. Ka mita inong nyang nyoe inong meuju. Nyoe, 25 manyam mon tuha. Piléh, piléh, piléh judo, Nabi neuyue piléh judo. Piléh, piléh, piléh judo, piléhlah lagèe nyang meuatô. Pertama phon nyang cantik rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhèe beugon keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Teuma nyang keulhèe beugon keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Nyang gohlom kawen, deungoe nyoe. Nyang ka lheueh mandum ikeu nyoe. Aneuk muda kah? Nyang muda masa Belanda. Yang pertama, mita dara barô bi jamaliha, kecantikan. Cantik itu perlu, tapi jangan berlebihan. Nyan teuh keuneuk mita aneuk gob lagak nyang muda-muda, lheueh droe lé. Lagèe rai goro gege go beko tren. Nyoe lagak droe dum LR toh. Hawa keu hai ék, hai yatim ah. LR toh ngon labi-labi cocok. Oh. Keupeue teungku tamita peurumoh lagak, lagak relatif, asai ka lagak bak droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Ah, kira-kira bèk tuwoe-tuwoe tajak teungoh deh ka jeuet. Sabab na model ureueng tuwoe geupuih keujadian bak lôn uroe nyan mah. Pajan bèk tanyong. Sidroe lakoe ka 15 thon meukawen. Hawa keu ureueng hai dek na lôn cubang. Hai na pasai malam di Meureudu. Jak tajak pasai malam. Gèt cubang kok seunang peurumoh 15 thon ka hantom geuba. Malam nyan boh budak boh ceudak cukôp lagak beudôh jak pasai malam. Mau ureueng nyang meubloe ka meukleuet. Hai, kadang ka meubloe lôn di luwa kupreh. Geuteubiet lakoe geuduek keudè kupi. Lheueh jieb kupi baca Quran geu-eu jeuem poh 11 geucok na geuwoe aju rumoh. Trok rumoh. Assalamualaikum. Oh teuh. Buka pintoe. Oh teuh mai. Buka pintoe. Ibeudôh aneuk. Na mamak i rumoh. Hoi jak mak malam-malam. Yeh, ka deungon ayah ulôn. Ya Allah, tinggai mak keu Meureudu. Nyan mungken efek warna na jeulaih. Engkau lagak. Nyang keudua, mita peurumoh nyang na hareuta, bèk sama-sama gasien meukuwén lam tika. Nyang keulhèe binasabiha, kalon keuturonan. Nyoe le surah. Na surah kalon silsilah nyang göt. Na surah nasabiha, bèk meukawen ngon keuturonan lamiet. Na surah nasabiha, mita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Nyang muda-muda telepon treuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kah aneuk padub? Lôn aneuk keuphon. Na adoe keuh hana? Ah, meunyoe keuh meunyoe hana, ka jok noe. Ada sidroe toh. Nyang teupeu treuk, kah aneuk padub? Lôn aneuk keulimong. Na adoe keuh 15 treuk likot. Nyang ngon nyan meukawen. Karena tujuan meukawen untuk peuleueh umat. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk lé gata, beuleu-leu dub na le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Ah, nyang keujeuet ho abu-abu. Agak item. Tong se matang-matang. Item. Dua boh aneuk rumoh mana jalan. Sering that mupa ureueng nyoe pam teuka lhèe reutôh kabeh tinggai saboh. Mam beusit. Kena aju. Paléng-paléng hana meutujoh, lapan ni. Hana dua boh aneuk. Habéh, habéh. Aduh. Ureueng inong nyang le melahirkan tak geupeuampon dosa. Sigoe melahirkan, sigoe luroh dosa. Sigoe melahirkan, sigoe luroh dosa. Man dua boh gaya nyoe. Nanti woe cukéh. Ayah, mamak kok jai dosa ka. Muphom. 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 Bukan. Yang terakhir, mita dara barô bidiniha, nyang na agama. Nyoe aneuk muda malam nyoe, pakon teungku tamita peurumoh nyang na agama? Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông peurumoh, carông aneuk, ngeuk-ngeuk aneuk, ngeuk-ngeuk peurumoh. Tergantung ngon keujeuet pakon aneuk miet ulôn reu bangai carông, mai bangai. Ma jameun ko carông sambilang geuseumeupéh geupeurunoe aneuk. Kheun lagèe mak kheun, "Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah." Mak jameun. Asoe lam ayôn, "La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet." Leupah Nabi neuwabak Allah, tinggai Al-Quran deungon seulaweuet mak jameun. Mak inoe jeuet lom. Pat tacok. Inoe kan ka pakai elektrik, cap. Det, det, det. Pane na ka paléh peuduek HP lagèe nan. Kheun lagu. Nyoe mak ka galau. Ayah ka geuplueng. Aneuk laén HP ju. Kalau sudah tiada, baru terasa. Kalian, galau ya. Watèe na ayah jameun keu meurangkapeue teuh hana ka kalau sudah tiada. Nya aneuk-aneuk u luwa ayôn dipo. Keujeuet ho gata nyang agam-agam mita dara barô nyang na ileumèe agama pakon meunan. Nyan bak peurumoh nyoe lahan droeneuh bibét. Bibét meuseu bibét hana that jeulaih, peunteng lahan beupaih. Meunyoe paih lahan adak bibét-bibét kom bacut item beudôh. Nyoe bibét-bibét kom lahan kareueng, pane timoh. Nyoe keuh meunan, meunyoe meunan keupeue tanyoe ureueng agam ureueng jak, keuuak manok sampoe keuuak bui seupôt tawoe, aneuk ijaga lé peurumoh, meunyoe peurumoh muphom agama, insya Allah aneuk jeuet keu ureueng. Maka woe basot, ho neumak jaga aneuk dara, bèk neuböh-böh nan deungoe mi. Oi, nan deungoe. Oi, nan deungoe. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan yang kedua gara-gara pakaian. Nyan teuisok bajèe adeueb tu. Nyoe lôn peugah ureueng inong, ka lôn peugah deungon lambek peugah keulai, kana ramé malam nyoe. Lé pa keuteubiet tajai malam nyoe. Riak beuet hana meudinoe pih. Nyan mak meutuwah aurat ureueng inong tôb warna, tôb beuntuk. Dua boh, tôb aurat, tôb warna, tôb beuntuk. Beuntuk bèk beubeuntuk, warna bèk deuh. Uroe nyoe bandum ureueng mampu geutôb warna. Kulét itam han deuh, kulét putéh, tapi beuntuk mantong meubeuntuk. Nyan keunan hareuem. Gara-gara nyan timbul syahwat gob jeuet keu zina. Adong ureueng inong sengaja jilbab nyoe keunoe sawak. Dan meubuet-buet bacut lah. Adak meupijuet lagèe triplek hana urusan. Nyoe badan lagèe drom minyeuk badan. Ya Allah, peulom na polisi tidur, paih keu keudè kupi, polisi paki teuma. Kamu deg, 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 ya Allah. Kan dusta, enggak usah bohong, meunan mah dia peugah rai. Ha, kan? Ah, ju. Ah, bahaya tu, nyang keujeuet jilbab ureueng inong beututôp mandum seulingka, baru beutôi tôb jilbab. Ladôm pakai bajèe khamis tapi sempit bentuk badan tak boleh. Nyan droeneuh aurat mak bèk lé peugah hukum pakai cadar. Cadar ada khilafiah mazhab Syafi'i. Pendapat yang pertama wajib ulama Syafi'i, pendapat yang kedua dikuatkan oleh Syekh Ibrahim Bajuri, masalah cadar jeuet hana cadar. Tapi masalah tôb aki kalau kena tôb likot aki nyan wajib hukum. Empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat gaki ureueng inong aurat. Nyan hana payah tôb lé kata lah. Dewa tôb tu. Sepakat. Peulom lam gampông ureueng inong macakak, ya, nak daster raya. Daster setengah tiang. Model cincu-cincu meunoe, ha, meunoe. Allah Rabbi. Jak Até tlông mungken keu eungkôt, eungkôt. Kadang ilai ya. Nyan bajèe daster meupeuet-peuet taloe BH meutipék luwa. Nyang kot nyoe padum, kot nyoe padum, nyang bajèe kan, nah, ya, ya. Ureueng muka meurezeki. Eungkot nyan na ubu, eungkot nyan na, eungkot nyan. Keudéh keunoe mata keudéh eungkot nyan. Di eungkot buku laén rupa jih. Dosa lakoe tanggong jaweueb. Muphom? Oi, na muphom? Na tom meunan. Idra kuroh buet-buet saré kuwék-wék meusa sagoe nyoe bèk na peugah. Kutamong lurông jih kuteubiet likot nyan, kutamong keunoe kuah na ku. Mandum, Allah Rabbi. Malèe meulimong. Nyoe bèk lé na deungoe mi. Geuthèe droeneuh ka Tuhan. Peue sot jilbab nyan takue lagèe takue manok kalkôm ka. Muphom, muphom, muphom. Tapi insya Allah, kita berhijrah dikit-dikit, ha. Lôn kalon malam nyoe kok lagak, malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh, lagèe salah. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara media elektronik. Ya, uroe nyoe ureueng demi meurumpok seks peue kheun nyoe, meurumpok peue kheun inan bak Instagram, bak TikTok nyang peue kheun na. Demi meurumpok penilaian nyang gèt macam corak teuploh urat malèe uroe nyoe. Perempuan yang baik, kata Rasulullah, perempuan yang merasa malu jika dirinya dilihat oleh laki-laki. Perempuan yang baik, perempuan yang merasa risih jika dirinya dipandang oleh orang banyak. Uroe nyoe lewat media sosial, teugrôp-grôp, teuden-den, ya Allah, ya Karim. Ke mana marwah Islam? Ho ka aneuk bansa lôn, gata ya inong-inong, tajaga droe teuh. Hana payah tamukat dari meunyoe tan lakoe, tamukat that peutan jih. Kamu pun malèe meulimong dan. Tanyoe ureueng inong hanjeuet meunan, maruah gak bak ureueng inong. Ya, Teungku, "An-nisa'u imanul bilad, idza saluhat saluhatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Ureueng inong tamèh nanggroe, gèt ureueng inong, gèt nanggroe, brôk ureueng inong, brôk nanggroe. Gampông meunasah sagoe nyoe akan gèt meunyoe ureueng inong gèt, akan brôk meunyoe ureueng inong brôk. Muphom? Teungku sabe keu ureueng inong. Preh di adri. Ayo, ayo. Insya Allah lôn bak deungoe meulayeue. Untuk mutakhim di ureueng nyang ubah-ubah tak ada. Dah ingat dakwah nyan. Semoga dakwah bukan bersyukur. Peue geupeugah? Hom. Akai lé. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Wah, baksat. Nyang keulhèe pinah hai Pak Geuchik judi bèk na. Nyang geukheun judi tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan. Lôn ulang, tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan, nyan judi. Hana meucéh maén péng-péng, maén ludo nyang talo tinggong-tinggong, maén ludo nyang talo cok karet ikat bak geulinyueng, judi. Maén ludo nyang talo geuti, cap, judi. Maén poli aneuk muda nyang talo sôk bajèe, ya. Maén poli nyang talo bloe ié, judi. Uroe nyoe judi beda ngon judi jameun. Judi jameun, ayah tanyoe, lakoe-lakoe tanyoe, cok honda beurangkat lam saboh lampôh soh, peudong honda bak jurông, jak bak teungoh lampôh, cah uteuen, lot meu-20 droe duek, meu-10 droe duek ka jeuet. Teumpat maén judi jameun bacut taho ngon umpung bui. Watèe ijak bui, ureueng maén judi geuplueng, di bui ilét ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi cukôp lagak teumpat, beuet ié-ié lom bak kidée saré judi. Nyoe judi chip, ho bang lôn nyang weng-weng chip deungon lagak. "Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Cit barangkasoe nyang bermain dadu, item judi chip, batée, seukak, ludo, cato. "Faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Saban cit lagée neucok jaroe neuculop lam asoe bui droeneuh nyang maén judi. Imam Nawawi lam geutafsirkan hadis nyoe, ureueng maén judi saban lagée ureueng pajoh sie bui. Geupeusaban lé Imam Nawawi pakon, rot saban-saban hareuem, judi hareuem, bui hareuem. Ureueng maén judi saban lagée ureueng pajoh sie bui. Ho na abang lôn, kaphé, ipajoh bui sigoe minggu sigoe. Tanyoe, tiep malam pajoh bui. Duek keudè kupi lheueh jieb ié teh pajoh bui, pajoh bui. Seperuin. Ya, na ka teupeue na seperuin peue na? Aneuk ubena iteupeue cit, ubena iteupeue cit. Langsang kan dusta lé ubena iteupeue. Si nyan buet deh uroe. Walaupun retak nyan maén pura-pura. Nyang sayang abang lôn, teungoh neumaén chip neujak seumayang. Paih bang. حي على الصلاة. Beudôh jak seumayang. Neutôb ie seumayang. Lam kitab tafsir Ibnu Katsir jelas. مثل الذي يلعب من النرد ثم يقوم فيصلي. Misel-misel ureuëng maén judi, geubeudôh jak seumayang. مثل الذي يتوضأ من القيح ودم الخنزير ثم يقوم فيصلي. Nyan saban cit lagée misel geumeuwudu ngon nanah bui, ngon darah bui, geubeudôh geuseumayang. Ie kran nyang neupeuudeb watée neutôb ie seumayang, saban ie kran nyan lagée nanah bui, lagée darah bui, nyoe ban keuji ureuëng maén judi. Nyoe ho tokoh-tokoh ka jeuet teumiké. Bék na maén judi nyan pura-pura hana teupeu. Tapi lôn kalon Pak Geuchik ngon muda bereh kana. Droe muda. Nyang ajak ureuëng nyan. Tapi alhamdulillah lôn kalon meurasa sagoe ubé na gampông nyang lôn seumeubeuet, nyang item ék beuet aneuk muda gabong tom sagoe. Gampông laén insya Allah na. Hai, maksud jih le inoe. Nyoe neutetapkan karena hana cara peugét akhlak ureuëng meunyoe kon deungon beuet. Uroe nyoe mak paleng bahaya judi chip. Mak neupatéh ngon hana balong neu mak beuh. Neuingat, apabila aneuk neuka candu chip, candu sabu-sabu, ma ngon yah hana yum bak mata. Lôn ulang lhée goe, apabila aneuk ka candu chip, ka candu sabu-sabu, ma ngon yah hana yum, meunyoe jeuet ipeubloe, ma-ma, yah-yah ipeubloe. Jadian lam padub uroe nyoe. Kon bak tanyoe, u luwa Pidie Jaya, sidroe aneuk nyang candu sabu-sabu, mak ngon kakak cuma i rumoh, ineuk cok icuit cabeueng keudong ineuk poh mak, untông na ureuëng gampông bantu. Watée dicék-cék hana péng ngon bloe chip. Wahai abang-abang lôn, aduen lôn, kalon keunoe. Bak babah tanyoe peugah benci kafé, bak babah peugah benci Yahudi Nasrani. Tapi hari ini kita membantu orang-orang kafir. Cina membuat permainan chip, itu program Cina. Sama dengan saboh B 70 ribée, nyan keu awaknyan itamong péng. Meunyoe meunan bohong droeneuh, neupeugah benci kafé, neupeugah benci orang-orang yang membenci Islam. Tapi geutanyoe uroe nyoe roh lam pendukung-pendukung program kafir. Nyoe hana soe cegah lé Teungku, ilôn raya su bak ulée miet sagai, ikeu ureuëng jeuet cit. Karena cegah mungkar lhée macam, kalau kenapa? Yang pertama, biyadin kekuasaan lam gampông na tokoh, ada keuchik imam tuha peuet tuha lapan teugah mungkar. Yang kedua, bil lisan, lisannya para ulama, teungku-teungku, lôn tuan, lewat majelis pengajian, lewat ulée miet nyoe rot noe beuhe lôn, meunyoe meukeue, ureuëng jeuet lôn. Teuh kuajak keu nyang ma ka maén chip Teungku ku hamba neudeuh. Seungab ku, pakon lôn hana keukuatan. Teuma meunyoe geujak ureuëng nyoe nyang na budé bereh, bék maén chip urusan. Puah, ayo seungab. Ilôn putra na sajan ku tembak-tembak na tai teubiet. Nyang keujeuet Teungku cukup lagak nanggroe meunyoe ulama umara bersatu lam amar ma'ruf nahi mungkar. Hana meuho-ho tinggai gét nanggroe luar biasa ni. Meunyoe geutem meusaboh ulama ngon umara lam rangka amar ma'ruf nahi mungkar, insya Allah agama kembali sebagaimana Sultan Iskandar Muda, insya Allah. Tapi ureuëng nyang pakon lagée nyoe, nyang keu lagée kupeugah meunoe aju. Bertai, ulang lé. Maka ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keulhée benci maksiat bi qalbi, benci deungon hati. Nyoe ho abang-abang lôn ka, nyang reuneuh na neubloe-bloe chip, neuweng-weng chip, neuingat haba lôn sikrek malam nyoe abang meutuwah. Mak tanyoe nyang ka leupah neuwoe bak Allah, mak tanyoe kon ureuëng ibadah. Ayah tanyoe nyang ka leupah neuwoe bak Allah, ureuëng syiek tanyoe kon ureuëng ibadah. Ayah tanyoe ngon mak tanyoe lam kubu teungoh buhuk deungon dosa. Tiep malam Jumat geuwoe u rumoh geujak preh pahala bak aneuk. Tapi sayang seribu sayang gata adoe lôn abang lôn, tatem pabéh péng meujuta-juta keu chip, ma teuh, yah teuh lam kubu. Teungoh neuadeueb lé Allah Taala, adak meudeh tacok péng nyan 70 ribée, tabloe saboh sak seumén, tawakaf, nak aman teuntram mak ngon yah lam kubu. Ho na ka abang lôn syedara lôn, lôn sedikit pun hana benci keu droeneuh. Lôn yakin pakon droeneuh roh lam buet brok, karena hana soe pakat keupada gét. Abang, sadarilah dan insafilah, dunia sementara, akhirat yang kekal selama-lamanya. Meudum i donya neumita péng calo-calo hana bahagia neuh, paki di akhirat nyang hana neumita mubacut pun leubeh-leubeh droeneuh hana bahagia neuh. Woe bak that haba geutanyoe bunoe. Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad yang pertama mempersatu umat, yang kedua, buet jahiliyah geupinah lé Rasulullah, yang keulhée nikmat lahé Nabi Muhammad, nyoe geutanyoe ureuëng inong hebat beureukat lahé Rasulullah. Ai, Yoh gohlom lahé Rasulullah, ureueng inong hana hareuga, ureueng inong hana yum. Ngon keureupuk mulieng meuhai keureupuk mulieng, ngon keureupuk jengek meuhai keureupuk jengek meunan miseue. Lahé ureueng inong masa jahiliyah dikueh uruek itanom udeb-udeb, teumasuk Saidina Umar ureueng tanom aneuk. Yoh gohlom geutamong Islam, dikala geuteupeue aneuk inong nyan nyang lahé, maka geucok aneuk inong geuhue u likot moh, geukueh uruek, geukueh uruek. Itanyong lé aneuk, "Ayah, ayah, keupeue ayah kueh uruek?" Sang meunyoe yah na rasa gaséh sayang, ngon peurtanyaan nyan mantong karôh ie mata. Hana geuseuôt Saidina Umar, geukueh-geukueh hingga janggot Saidina Umar meulabô ngon tanoh. Icok lé aneuk sampôh, "Ayah, ayah, dek-dek sampôh beuh, dek-dek sampôh beuh." Lheueh geukueh uruek, bak ôk leumah siap, pam geusumpong. Geutanom udeb-udeb, nyan bang nistanya jahiliyah, begitu kejamnya jahiliyah. Maka lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, hingga perempuan begitu mulia, jeuet-jeuet lamé dicot bak u langét. Ai, masa sagoe padum pasaran. Padum, padum. 30. Yue kalon peuhi. Nyang meunyoe bit neupeutheun 30, 25 ka hai rumpam kawen. Neu wajéb peubui. Nyang bai pike keu jeulamé hi-hi kiban ka neu. Pisé ka mutie-mutie keudroe. Keu jeulamé wai ta tujoh seumayang buet teuh urot uruek banteue keudroe. Ka jeuet malam nyoe mina sayang na keu kamoe. Na sayang na ilée. Beutôi tadi. Nyang peucit peugah 8, 8.30 tulak jeuet keudeh. Hai bèk u aneuk kamoe meuseue aneuk droe lapan manyang teungoh kon teuh meukawen kon aneuk droeneuh cit. Teungoh teuh na péng keusoe muphom péng nyan kon ka aneuk droeneuh cit. Na péng meubloe lé moh kosong pusok kon ka aneuk droeneuh cit. Keucuali ka le-le that meu, barô pusok kon laén saboh treuk. Ah, meunan. Nyoe hai. Mak, tanyoe hebat beureukat Rasulullah, tanyoe hayeue beureukat Rasulullah, ureueng inong meunasah sagoe na cinta keu Nabi Muhammad. Na sayang? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Sibarang kasoe cinta sesuatu. Aku pikir yue treun. Jumlah seudeukah meurumpok 1.306.000. 1.306.000. 1.306.000. Nol le ureueng, alhamdulillah. Dum nol le ureueng, dum nol. Dum nol ureueng sejuta lhèe reutôh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gampông gob lôn jak-jak le lom cut. Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Di barang kasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi Muhammad na tom neumeuseulaweuet umi. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Sidroe, dua droe, pat lom, lhèe droe, peuet droe, limong droe, laén ho. An, pakon teungku le that teungku. Mak, su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Lheueh suboh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Deungon neucroh eungkôt, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Eungkôt neucroh meuseulaweuet. Ahli nyan cok piang poh sampôh broh. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Teungoh neuéh sampoe lakoe, nak teungeut lakoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Han trok limong goe neujeungok u sampéng. Uroe-uroe deungoe. Pasoe sinyak lam ayôn meuseula, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika." Lôn yakin, sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Hai tem teungeut lakoe, ayôn lakoe sigoe teuk. Mat bak aki, "Oh saiba, oh saiba, oh saiba, neuéh laju." Teungeut insya Allah beureukat seulaweuet. Umi, na lôn peugah lam beuet lôn ulang. Rezeki, pintoe rezeki terbuka lebar lewat berselawat. Kenapa? Manusia yang paling disayang Allah, manusia yang paling digaséh Allah, Nabi Muhammad. Taubat Nabi Adam dikabulkan berkat nama Muhammad. Nabi Adam 300 thon geusujud, 100 thon nyang geurok ie mata geuklik hana geupiôh-piôh. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu taubatnya Nabi, istighfarnya Nabi Adam. Taubat Adam diterima tapi terkantong-kantong langét ngon bumoe. Pajan Allah geupeuampôn Adam? "Ya Allah, faghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuampôn lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad? Muhammad gohlom lôn peujeuet, Muhammad gohlom lôn ciptakan, pat katuri?" "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan roh lôn, ya Allah, begitu teubiet mata lôn meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.' Andai kata Muhammad nyan hana hayeue, ya Allah, han mungken neutempelkan ngon nama droen, karena Muhammad itu mulia, maka Engkau tempelkan nama Muhammad dengan namamu. Tasaddaqta ya Muhammad, benar engkau Muhammad." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Maka, watée tanyoe meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Allah seunang. Watée seunang Allah, geubri rahmat lé Allah keupada geutanyoe umat Muhammad. Neuamai mak tieb malam neumeuseulaweuet 400 goe, sabe-sabe lôn peugah, lam beuet na lôn peugah. 400 goe seulaweuet tieb malam pembuka pintoe rezeki. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Neuulang beureutok 400 goe, teubuka pintoe langét, teubuka pintoe bumoe, rezeki meulimpah ruah neujok lé Allah, bi berkati salawat Nabi, dengan berkat seulaweuet kepada Nabi Muhammad. Maka perbanyakkan seulawat. Insya Allah, eunteuk Pak Geuchik, watée ka lheueh selesai buleuen Maulud, akan taundang sidroe gurée tanyoe nyang memberi tarekat, Raja Seulawat. Insya Allah takeumbangkan Raja Seulawat. Mak, lôn terharu di saat kamoe ikot zikir dengan Abon Buni Matangkuli, seulawat, neupeugah lé beliau, "Setiap ada majlis selawat, Nabi itu datang. Setiap ada majlis selawat, Nabi dan malaikat datang." Leubeh lagak lom, lam majlis selawat na bée keumuliaan. Bukhur, teut bukhur ibeudôh bée wangi. Ciri-ciri trok Nabi ngon malaikat, suasana adem dan sejuk. Yang kedua, ada bayangan-bayangan asap, tapi apui hana. Nyan ciri-ciri trok Rasulullah. Umi lôn tanyong, hana bangga taundang Nabi gampông tanyoe? Nan deungoe ya? Hana bangga neundang Nabi gampông? Meunyoe bangga, meunyoe pakat, insya Allah, eunteuk watée ka abéh buleuen Maulud, tapeugét pengajian, bupeunoh sigoe, bubék leuet idéh, bupéh peugét i luwa, khusus pembacaan Raja Selawat. Na pakat, Pak Geuchik? Pak Geuchik ku pakat. Na ya. Pan pakat. Nah. Han seumangat tanyoe Teungku. Meunyoe majlis salawat i Jawa luar biasa, luar biasa. Ci sigoe meuseulaweuet tanyoe, na pakat? Ci kheun. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Lanjut. Oke, kiban cara buk teumé jieb ié. Muka Allah batal. Ka. Cinta ke Muhammad, perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Yang keupeuet, nikmat lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, yakni Islam sebagai agama. Ureuëng syik lôn, ayah-ayah, gurée-gurée yang Tuhan muliakan. Nabi memperjuangkan Islam begitu susah payah, tantangan, rintangan yang dihadapi oleh Rasulullah. Nabi pajan neupiôh dakwah hingga ajal menjemput Rasulullah. Hingga treun ayat terakhir watée nyan Nabi teungoh neuhaji. Treun ayat terakhir Nabi han sanggob geuteurimong ayat hingga Nabi rab rubah payah neumeusadeue bak unta. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, tatueng ayat nyoe Muhammad, lôn hana lôn treun lé Muhammad, nyoe terakhir lôn treun, lôn peutreun ayat Muhammad. akan lôn treun sigoe treuk singoh, pajan watée lôn jak jemput gata Muhammad deungon malaikat Izrail. Maka Nabi neucok ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan Allah, ridha Islam sebagai agama. Nabi neupuwoe ayat nyan neuhôi ubena para sahabat. Nyoe neudeungoe siat, bék neupeugah haba meusikrek. Detik-detik wafeuet Nabi. Wahai sahabat-sahabat lôn, ban mantong lôn tueng ayat lewat malaikat Jibril. Nyang mana lam ayat nyoe Allah neupeugah, bak uroe nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat neujok lé Allah, Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan hai sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, kubah bak saboh teumpat. Perjuangan ka selesai. Islam sudah pada puncaknya. Ubena para sahabat merasa senang, ubena para sahabat bandum gembira. Kenapa? Islam sudah jaya. Tapi na sidroe sahabat nyang neurok ié mata, Saidina Abu Bakar dari hadapan Rasulullah, neuplueng neuwoe u rumoh, neuklik leumpah raya Abu Bakar. Sehingga suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat yang lain. Sahabat yang lain neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa dirimu menangis? Pakon taklik? Bukankah hari ini hari gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Abu Bakar menjawab, "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum dua pesan Nabi. Yang pertama, perjuangan dihentikan. Yang kedua, ini ayat-ayat terakhir." Dua boh perkataan Rasulullah yang menyimpan lam batén lôn cukup sedih. Yang pertama, Nabi neupeugah, "Hana payah perjuang lé, Islam ka jaya." Lôn khawatir lé lôn, wahai sahabat, meunyoe agama nyoe perjuangan ka selesai, akan timoh kelompok-kelompok laén yang berkomentar tentang Islam. Yang kedua, meunyoe memang nyoe ayat terakhir, hana lé ayat lheueh ayat nyoe, lôn khawatir lé lôn, kheun Abu Bakar. Nyoe ayat saboh tanda tanyoe akan berpisah dengan Rasulullah untuk selama-lamanya. Ubena sahabat bandum neumo neuklik. Sehingga klik sahabat nyoe pun geudeungoe lé Rasulullah. Nabi neubeudôh neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai sahabatku sekalian, kenapa menangis? Pakon taklik?" "Ya Rasulullah, peubeutôi ya Rasul, nyoe ayat terakhir tanda meupisah kamoe ngon droen ya Rasul." Maka geuseuôt lé Nabi, "Wahai sahabat, meunyoe memang tugas lôn sebagai rasul ka selesai, mungkin saatnya lôn berpisah ngon gata banmandum." Akhirnya bandum sahabat juga ikut menangis. Singkat cerita, hana treb beuselang lheueh treun ayat, Nabi tanyoe sakét. Leubeh kureueng, kureueng leubeh sakét Nabi 18 uroe. Bék teubayang sakét Nabi teuéh lam tika éh hana beudôh-beudôh, tidak. Bék teubayang sakét Nabi nadak, tidak. Sakét Nabi hanya sekedar demam biasa. Ék Nabi jak u masjid, ék Nabi jak peugét jamaah. Tetapi nyang brat sakét Nabi pajan, watée uroe keu-18 uroe bertepatan uroe Senin 12 Rabiul Awal. Lheueh neuazan suboh lé Bilal bin Rabah, neutanyong lé Abu Bakar, "Ya Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka bak watée nyan, neuplueng Bilal neujak bak rumoh Nabi. Di kutika neubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon Nabi ka teubaring leumas. Rasulullah mengatakan, "Bilal, riwang gata u masjid." Bilal peugah, "Amanah lôn bak Abu Bakar. Yue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn leumoh that-that ka Bilal, han ék lôn beudôh Bilal. Seakan-akan ka reuloh rusak tuleueng tuboh lôn, han ék lôn bergerak lé Bilal. Peugah amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum geulantoe lôn." Maka neuplueng Bilal neujak peugah, "Ya Abu Bakar, Rasulullah leumoh, Rasulullah sakét nyoe." Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi tanyoe sakét, Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Watée pingsan Abu Bakar karu lam masjid, deuh deungoe su keudeh bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét neubeudôh, nyang neupangke lé dua sahabat, lé Ali, lé Fadal, neubat Nabi wie uneuen neubat u masjid untuk menyelamatkan salat jamaah subuh. Lheueh Nabi neudong imum neubalek keu ucong para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn banmandum, meutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan beutasadari lé gata banmandum, uroe nyoe ulôn akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Uroe nyoe ulôn akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Tajaga agama nyang taperjuangkan, hana agama nyang diridai lé Allah, hana agama nyang geuseunangi lé Allah, melainkan Islam. Hanya itu amanah nyang kutitipkan. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba Umi meutuwah lam watée duha, bahasa tanyoe lam poh 9, na ureuëng jak thok-thok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya ahlu baitin nubuwah." Nabi neuseuleueng saleuem, "Aneuëk lôn Fatimah, neuk tabuka pintoe, neuk na jamé." "Gét, Ayah." Neuplueng Tuan Fatimah neubuka pintoe. Watée neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, neukalon sosok aneuëk muda nyang teudong ikeue rumoh pintoe Rasulullah. Tuboh Fatimah geumeutar meukhot-khot tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, leukang asoe bak tuleueng, seakan-akan duroh bulée bak tuboh Fatimah. Dub nan teumakot Fatimah neuplueng u dalam, "Ayah, hana lôn teujeuet yue tamong, Ayah, hana lôn turi, Ayah." Soe aneuëk muda nyan? Tiba-tiba lôn kalon aneuëk muda nyan, tuboh lôn meukhot-khot, Ayah, lôn teumakot, Ayah. "Aneuëk lôn, bék taplueng neuk bak aneuëk muda nyan, bék teumakot gata keu aneuëk muda nyan. Bandum tanyoe neuk di akhé perjalanan kehidupan akan meurumpok ngon aneuëk muda nyan. Aneuëk muda nyan neuk nyang pisah keuseunangan donya, aneuëk muda nyan neuk nyang pinah keuhidupan tanyoe di donya, aneuëk muda nyan neuk siat treuk, neuk siat treuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata, dialah malaikat Izrail." Dikala Fatimah geuteupeue, neumo Fatimah cukup luar biasa. Akhirnya malaikat Izrail neutamong neuduek bak ulée Rasulullah. Neudeungoe mak bagoe. "Ya Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jemput gata Muhammad. Peu kheueh gata ka siap Muhammad?" "Wahai Izrail, meunyoe memang nyoe peurintah Allah, peue treuk na oleh-oleh bak Allah keu lôn? Peue treuk na oleh-oleh bak Allah keu lôn?" "Wahai Muhammad, oleh-oleh Allah jok keu gata Muhammad. Nabi-nabi awai hanjeuet ilée tamong syeuruga meunyoe gata gohlom na lam syeuruga. Umat-umat Nabi awai hanjeuet tamong syeuruga meunyoe umat gata gohlom tamong syeuruga." Seunang Rasulullah. Karena nyang neubutuhkan lé Rasulullah adalah kesenangan kepada umat. Trok Jibril neuduek blah uneuen, ie mata Nabi ro meuling-ling. "Muhammad, kenapa dirimu menangis, Muhammad? Apakah engkau tak mau berpisah dengan dunia? Apakah dirimu masih mencintai dunia?" "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn meupisah ngon donya. Akan tetapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah ngon umat." Maka geulakée idin lé malaikat Izrail neucabot roh Nabi. Watée roh bak ujong aneuk aki, neupeuék bak teumét mata kaki, neupeuék bak teuôt, neukheun lé Nabi, "Izrail, kapiôh siat sakét, Izrail." Kemudian roh trok pusat, "Izrail, tapiôh sakét, Izrail, sakét." "Jibril, hana sakét laén, Jibril, sakét that cabot roh Jibril, sakét, Jibril." Jibril geupaleng muka, "Jibril, takalon ucong lôn, Jibril." "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata, Muhammad, han sanggob." Neuseuôt malaikat Izrail, "Muhammad, keusakitan 70 boh keusakitan bak sakratul maut ka neupinah lé Allah, hana lé bak tuboh gata, Muhammad. 70 boh keusakitan ka geupinah, Muhammad." Bak watée nyan mak Nabi geutanyoe geumeudoa, "Ya Allah, keusakitan sakratul maut nyang dirasakan lé umat lôn bék neupeuduek bak umat lôn, ya Allah. Neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bék rasa sakét sakratul maut lé umat lôn, bah lôn nyang rasa, ya Allah." Tanda cinta Nabi mak, keuneuk wafeuet Nabi mak, roh Nabi ka bak pusat, mantong geupike keupada geutanyoe umat, geumeudoa, sakét sakratul maut bék iduek bak tanyoe, bah geuduek bak Nabi Muhammad. Tanda cinta Nabi keupada tanyoe umat. Maka bak watée nyan mak meutuwah, Nabi tanyoe neuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Nabi geuseumiyueb na dua peundapat, na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon meuiseuk, nyang peurtama dawa ureuëng Makkah ngon Madinah, ladôm peugah puwoe Makkah, ladôm puwoe Madinah, seuôt Siti Aisyah. Nabi Muhammad wafeuet bak rumoh lôn, nyoe kheueh teumpat makam Rasulullah. Nyang keudua, hana meusoe duek khalifah, duek rumbok para sahabat. Tunyoklah bahwa Nabi pernah geupeugah, watée Nabi han ék geudong imum suboh, nyang jeuet keu imum geulantoe Nabi Abu Bakar, maka terjadilah khalifah yang pertama, itulah Abu Bakar. Maka Nabi ka leupah neuwoe bak Allah. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layée hana soe thée ka malam. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Bandum sahabat dum ka tanggong, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampôh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat. Sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak tabi'at, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga uroe nyoe Islam pada ulama-ulama akhir zaman. Tanyoe tameuudeb uroe nyoe Islam nyang neukeubah lé Nabi, Islam nyang neupeujuang lé Rasulullah. Lôn ingin tanyong bak droeneuh mak neuseuôt beuseumangat umi lôn. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang na amanah neutitipkan lé Rasulullah. Meunyoe nyoe Islam nyoe amanah Rasulullah, dikala geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana muphom lé Islam, dikala ureuëng Islam uroe nyoe hana peuduli lé, dikala Islam dihina, dikala Islam dicaci maki, kira-kira Rasulullah bersedih atau tidak? Inoe takalon sama-sama, Islam mulai mundur hari ini. Peu kheueh inoe, peu kheueh gampông lôn. Hadis Nabi yang menjelaskan, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn hana lé kekal Islam kecuali nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali bentuk Quran. Peue makna? Bak KTP bandum Islam. Dit ureuëng Islam nyang peurumoh keu Islam. Hanya sedikit orang Islam yang paham Islam. Le ureuëng Islam uroe nyoe nyang han tem seumayang. Le ureuëng Islam nyang han tem puasa. Le ureuëng Islam uroe nyoe nyang peubuet keumungkaran. Beutôi peue kon? Yang kedua, Al-Quran hanya tinggal bentuk. Sedikit orang yang bisa baca Quran. Hana patéh malam nyoe, ho neupageuchik, jipeuduek meja ikeue. Peuduek meja ikeue teh baca Quran. Nyang jeuet baca jak woe, nyang han jeuet baca bék woe. Kira-kira soe le woe ngon nyang hana woe? Le nyang hana woe. Hana patéh lam puasa jideungoe ureuëng beuet, anco. Meubak-bak Quran. Thom, mom, bo, keumom. Ujong-ujong, "Afala ta'qilun." Neudeungoe. Kecuali teuh na geumat-mat miet lé imum na mangat geulinyueng bacut. Inai woe awak-awak dayah na keupah bacut. Nyang hana ka lagée nyan ju. Wadduha. Sawo, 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 sawo. Dop, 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 sawo. Wadduha, dop, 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 sawo. Na lam Quran wadduha, dop, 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 dop. Dalam tapeugah ya azan. Jameun, jameun, tan dak inoe pih na, i Pangwa, Iring, Krueng, lôn kalon rata inoe. Asai malam Jumat, rata meulasah, rata meuseujid, udeb di jalan, nyoe bukon. Hon tajak, Ar-Rahmanu Jalla Jalaluhu, Ar-Rahimu Jalla Jalla. Jak gampông blah deh. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna. Aneuk muda pajan, aneuk muda yoh muda-muda Teungku Imum. Rata meulasah malam 12 Rabiul Awal, rab-rab patah meulasah beudike. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Ingat, ingat tu meulasah. Nabi neuyue paih geundra ngon tanda prang ngon si kaphé. Phe, phe, tamah lam ujong. Seumangat aneuk muda jameun, aneuk muda inoe, pat takot. Nyang keu rot nyoe sagai mantap oh. Inoe lheueh kawai nyoe. Bèk lôn peugah dusta lôn, nyang tanyong, seuôt beuraya. Oi, beuraya. Gak ada dusta di antara kita. Jujur aja, nggak usah bohong. Nyoe meulasah ya azan aneuk muda peurunoe tuha, cit taun. Oh. Mau tuha azan, seumangat. Aneh, nanya tulisannya rara urut krek-krek di azan. Lagèe jak maghrib. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Teugeubang suboh sang-sang peue su ripah angén. As-salatu khairum minan naum. Jaga tu. Han, Teungku, meutamah madé tu. Tapi coba anak muda jadi muadzin, masya Allah. Anak muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagak. Pak Pangwa. Suboh aneuk muda azan, ureueng teungeut irama beuraya su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tawa nyang padum boh nyan kira-kira nyan rumoh-rumoh binéh-binéh nyang jaga, bukan? Kali klor. Teurawéh aneuk muda jadi imam cukôp mangat ada imum. Oh ma. Tapi keu imum droen lagak tu. Ladôm keu imum arak-arak overdosis. Bayar 70 buat dia. Saf, lurus rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aneuk muda teungoh itong seumayang. Ada imum ah. Uma, ke kuat, uma, uma, uma. Nyan watèe amin lagèe murid nyan itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Karena imam tukang pancéng awak likot. Meunyoe imam muda mantap pancéng, meunyoe imum tuha kan geu-geu pancéng patah. Coba anak muda jadi imam. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sampai waladdallin. Contoh hai. Bi langsung nyan watèe amin beuraya su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Akan jeuet aneuk muda beunai keu. Bila tarawih aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malikil ma'bud. Meunyoe meunan kiban cara nyang keu jeuet aneuk muda beuna beuet. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Lôn teupeue awak droeneuh su kon lagak-lagak nyoe. Kon lagak-lagak su. Lagak-lagak nyoe. Neuduek neukheun lagu sidroe meulalan. Kadang meunyoe geubi leubeh, kiban keuh alèh gata lam donya. Kon lagak. Neubang ka tan su. Nyoe ho ka lôn mohon aneuk muda Pageusik atô. Nyang gèt-gèt su meugreb. Nyang kureueng bacut insya, nyang phak suboh. Allahu Akbar, suboh tu. Assalamualaikum, suboh. Luho ngon asa peuleueh keu Teungku Dolah ngon Teungku Fadé ka cit. Nyang tok ateueh aneuk muda ikeu. Geutanyoe udeb na seni, Teungku, na seni kon lagak, Teungku. Adak meuseulaweuet lagèe bunoe hana payah rogok awak gampông, na seni. Mak, ayah, beudôh tameuseulaweuet, meu'oh deh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Meunyo hana seni, bak ijak ideh kan kerang krum. Ha, beudôh laweuet. Aduh, Allah, mana tak ada ju. Agak jeuet Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Nyan Rhoma Irama udeb ngon seni, peue-peue nyang kalon jeuet keu lagu meutuwah nyan, barô na umpang lôn. Ijok saleuem keu awak gampông nyoe, Bang. Aku tak mau saleuem. Nyan geu ureueng plueng beungoh, geuwoe geutuléh, "Hei, lari pagi, tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani." Bak geuduek-geuduek ngon Kak Rita. Rita Sugiarto. Bak geuduek dua-dua katanya, "Mengapa, eh, mengapa judi itu haram? Karena, eh, karena itu merugikan orang. Mengapa, eh, mengapa zina itu haram? Karena, eh, karena itu caranya binatang. Kenapa semua yang asik-asik itu yang dilarang? Kenapa semua yang enak-enak itu diharamkan? Ha, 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 ha. Itulah perangkap syaitan, umpannya ialah macam-macam kesenangan." Ini ni. Teukeudi Rhoma Irama neuundang mulod bunoe keunoe kan payah geutreun u Banda Aceh ilèe. Di Banda Aceh jak jemput ngon moto. Watèe trok u simpang Laweung keu cukôp jai bak pisang ayam nyan. Nyan jeuet lagu nyan. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengatakan, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Aneuk muda, azan. Tapi bak dalam hom. Bersyukur geupeugah buklan beuna seni. Sama dangdut. Ha, ka beureh, mulai tengok lagi. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Lepas tu lompang u laôt na beutôi. Nyang keujeuet meunyoe meunan, han gét nanggroe, han gét agama, meunyoe kon ngon peundidikan agama. Gampông masa sigoe lôn yakin, meunyoe neutem dukung lé para tokoh-tokoh, aneuk muda, mumat jaroe beusatu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, demi agama, lewat Pak Geuchik Muda, insya Allah. Alat ureueng nyoe peue buah badéh. Beusi ulat, gok, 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 langsung tu. Tanyoe keu telepon, Teungku ka neujak. Ingat sang sapeue bu. Sebab jih barang kapeue paleng hayeue bak ureueng seuseue. Nyang hana ureueng seuseue sapeue kon. Nabi Adam geupeuampon dosa beureukat Muhammad. Nabi Muhammad nyang ureueng terakhir bukan? Terakhir nyang keu meunoe hana pajoh bu, hana trok lom. Ai, ka jeuet mak meutuwah peugöt buet. Nyoe meunoe kiban. Nyoe duek dah lé, dah terima meunan dah. Oke, umah mu. Ya Allah, Rabbi. Treb that dakwah agama. Mulai tanggai 16 buleuen 10 ka ureueng nyan. Hana piôh-piôh lom. Buklam simalam istirahat karena dakwah di Balai Ara Pang Wau. Nyoe sekedar share pemikiran. Nak teudang. Oke, mah. Nak teudang beuet lam gampông kiban cara. Nyoe na kamoe peugöt peraturan di awai di Pawa Kuta nam peugöt, saboh treuk di DPA Tui nam peugöt. Kiban peraturan. Ureueng tuha tacok peraturan aneuk muda dan SMP, SMA. Alang keunoe, enteuk jeuet geupike-pike lé tokoh geupeugöt. Ureueng tuha lam gampông na keupala keuluwarga nyang woe meulasah nyoe laén, woe meulasah jih laén, nyang woe meulasah nyoe. Na KK 100 meunan miseue. Nyoe 100 droe keupala keuluwarga nyoe wajéb teudaftar nama di absen. Nyang ka odor jak beuet peureute-peureute nyang ka Arab, wa baqirallah. Ka meuninggai. Kira-kira nyang ka lheueh nyan bèk jak beuet lé. Nyang meuninggai meulasah sibuk gob nyoe. Ka, nyang mantong ék jak beuet, wajéb jak beuet absen nyang mat pageuchik. Teken peraturan nyoe lé mandum aparatur desa. Nyang hana jak beuet sigoe dua goe, minggu nyoe hana jak beuet, minggu ukeue pih hana jak beuet. Terhadap pak geuchik atau pak imam, bloe saka 2 kilo jak bak rumoh ureueng hana jak beuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan nyang geu-eu tateujiek saka gampông nyan. Droeneuh dua goe ka neupreh beuet, nyoe Pak Geuchik. Ah, nyoe keu nyoe lôn peuingat, nyoe minggu ukeue nyoe meunyoe bit neupreh, nyang mana neupreh hana pemberitahuan apapun, droeneuh kamoe lepaskan dari gampông kamoe. Artinya apa? Kecuali kematian. Lheueh meuseumiyueb abéh urusan. Jak intat intu barô aneuk, jak ba tunangan, preh intu barô, preh dara barô, jak meudoa, neujak keudroe aneuk. Bèk pakat-pakat kamoe, ata boh. Nyang keudua ka aneuk muda. Na aneuk muda lam gampông 50 droe wajéb jak beuet. Meunyoe hana ijak sigoe dua goe teugor, lheueh tateugor mantong ipreh beuet, terhadap aneuk muda nyoe juga lepas tangan. Uroe pesta i rumoh tanyoe tokoh meusidroe bèk jak. Teuh nikah jih lheueh jok NA nikah ijak keudroe meunikah keudroe. Ipeugah. Nyang keulhèe, dayah ka teubuka, na dayah-dayah laén. Peugöt peraturan. SMP, SMA wajéb éh bak dayah, hareuem éh rumoh. Poh 6 seupôt wajéb jak u dayah, manfaat nyang peurtama i jamaah Maghrib, nyang keudua i ék beuet, nyang keulhèe i jamaah Isya, i éh, nyang keupeuet i beudôh suboh i jamaah, nyang keulimong i ék beuet suboh. Poh teungoh 7 i woe jak sikula. Teungku, hai teumeung sôk bajèe, ba bajèe-bajèe u dayah, woe jak sikula. Peue teuma manfaat? Nyang peurtama, generasi berakhlak. Nyang keudua, dayah lam gampông maju. Meunyoe kon lagèe nyan program, hana peuneuk meulumpoe dayah maju. Meunyoe preh-preh ijak beuet lom soe nyang jak, la hayyun wa la mautun, han udeb han maté dayah nyan. Oh, teungku, hak kamoe bèk éh aneuk. Oh, peugöt balè beuet lam gampông. Na balè beuet gampông hana mondok, wajéb jak beuet. Poh 6, wajéb jak bak balè beuet. I jamaah Maghrib inan, ék beuet lheueh jamaah Isya woe, wajéb woe u rumoh. Bèk na generasi SMP SMA nyang wét-wét. Peugöt peraturan, bandum tanyoe jaga, nyang muda-muda jaga adoe-adoe tanyoe. Bèk wét-wét. Dikala watèe beuet wét-wét, cok peuék likot honda tanyong pat jak beuet, intat bak balè beuet. Woe beuet, wajéb u rumoh. Teukeudi meurumpok, kon watèe beuet, poh 10, poh 11, mat bak jaroe, intat u rumoh. Sebuah generasi berakhlak. Ci neucép-cép haba lôn, ci neupike-pike nyoe. Nyoe kupeugöt peutanyaan bak rakyat, meunyoe han neutem peugöt lagèe lôn peugah dan han neutem program keudroe neujak jok beuet aneuk, neupreh 10, 15 thon kukeue ancô. Meudung uroe nyoe hana adab lé, nyoe bukon? Na adab aneuk miet uroe nyoe? Maté dah adab. Ubit-ubit lôn, deuh Pak Geuchik teungoh tapiep rukok, tareugam rukok. Iyo deuh keu Pak Geuchik pakon, takot geupeugah bak ayah, "Aneuk miet lôn nyoe, Pak Geuchik, bri rukok sibak." Geuchik rukok. Rukok-rukok aneuk miet itu Pak Geuchik, bèk beuet ruman, péng gampông kok jai. Lôn woe sikula SMP Meureudu ngon tapak lôn woe Pawa, meurumpok darah likot-likot keudè Pawa, na bak maplam gob nyan tru. Wiet cabeueng geudong geulawa, crak geulawa, pok rhot maplam teuplueng droe. Hoi, peugah-peugah nyan, meuplueng beurutoh ya meu. Aci hek-hek nyan. Hoi, peugah-peugah. Urusan droeneuh. Tak kujak lampu ma droeneuh. Kok nyang kon, nyang bukan. Guru droeneuh nyang jadi guru, seumangat neupeurunoe aneuk miet jameun ngon aneuk miet inoe. Oh, hana guru ah. Ah, guru gue kena. Aneuk miet jameun, neuk, hak geubri lé ibu meukhab teungab. Aneuk miet lôn ci bri ya. Meunyo ibu lagak iklem dah. Iklem dah. Nya, aneuk miet. Maka Teungku Muga han gét akhlak meunyoe kon lam pendidikan, maka kiban cara agama nyang neukeubah lé Rasulullah beujaya, Islam nyang neukeubah Rasulullah beugét, hana laén peugét pendidikan agama. Yak jok aneuk u dayah Teungku meutuah nak seulamat aneuk neuh, nak jeuet keu aneuk. Bèk jeuet keu burông. Hai mak, uroe nyoe droeneuh nyoe beu-o neujak beuet. Uroe nyoe kriet neumeuseudeukah. Uroe nyoe beu-o neujak beuet, uroe nyoe beu-o neujak jok aneuk u dayah pakon. Droeneuh belum menghadapi yang namanya kematian. Idza mada ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila kematian datang kepada anak Adam, terputuslah ubena amalan. Meunyoe droeneuh ka maté, hai, talôb lam kubu siat jeuet. Dak deungoe lom. Nyoe jeuet woe basa bayon. Tuboh droen ka neuwoe bak Allah, jasad terbaring, dimandikan, dikafankan, dan dimakamkan. Malam pertama tuboh lam kubu, tuboh nyang taat, tuboh nyang ibadah, tuboh nyang jeuet keu tuboh ingat Allah, tuboh terbaring aman tentram di alam kubur, roh neuangkat u langét. Tapi meunyoe tuboh nyan tuboh nyang maksiet, tuboh nyan tuboh nyang murka Allah, maka tuboh nyan lam kubu keunong siksa, roh geupeutamong lam man beuruhut. Malam pertama lakée idin bak Allah neuwoe, roh jak woe bak kubu, saweue kubu. Trok neudong bak kubu, neukalon tuboh teungoh digampét lé kubu. Tuleueng rusok nyang na blah uneuen meusapat blah wie, su tuleueng rusok krab krup, krab krup. Malam keupeuet roh neuwoe lom bak kubu. Neukalon aneuk mata ka teusuet, lam geupinyueng roh darah, lam babah roh darah. Maka bak watée nyan teubayang droeneuh, roh nyan meurasa beuseudeh. Malam keutujoh, roh woe bak kubu, tuboh ka kumbong beureutoh cap cup bab bup. Malam keu-40 seukian, roh woe lom bak kubu, tuboh hana lé asoe, ka abéh jipajoh lé ulat, tuleueng teungoh jipeuruhueng lé ulat. Bak malam nyan kheueh neukheun, "Ya Allah, tuboh nyoe, ya Allah, kon tuboh taat di donya, ya Allah. Tuboh nyoe, ya Allah, tuboh nyang peunoh keumaksiatan, ya Allah. Maka mak, ya Allah, neubi idhin keu lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, ya Allah. Mantong lôn harab saboh treuk doa aneuk lôn, ya Allah. Seudeukah jariah hana bak lôn, ya Allah. Ileumèe manfaat ubeuet bak lôn, ya Allah. Neubi idhin keu lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, lôn jak preh pahala bak aneuk lôn, ya Allah." Nyang ka jeuet mak malam Jumat roh geuwoe u rumoh, tapi na khilafiah. Na nyang peugah roh langsong woe u rumoh, na nyang peugah roh dong bak kubu teumbôs pandang u rumoh. Bayangkan mak droeneuh nyoe, droeneuh ka meuninggai, neuwoe u rumoh, neudong bak pintoe rumoh, neukalon aneuk, aneuk nyang neukeubah, aneuk lam didikan agama, aneuk nyang neukeubah, aneuk nyang berbakti kepada Allah tiep malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, neupeutrang kubu ureuëng syik lôn, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn lubang neuraka. Umi, lagée nyan neukeubah aneuk seunang puhan, mak. Tapi seubaliknya, dikala neuwoe malam Jumat neudong bak pintoe rumoh neukalon aneuk neuh, jangankan mak meutuwah dikirém pahala, meuseumayang Maghrib hana, pasti droeneuh kheun aneuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Watée mak peulahé gata tarohan nyawöng, hai aneuk. Begitu trok uroe gata kubah, mak kubah gata bak syedara lingka. Rata blang gob neuk mak jak tupat seumula. Rata rumoh gob neuk mak jak tupat rak bajée gob neuk. Deumi péng neuk gata neuk mak didik gata beurayeuk neuk. Mak jak jok kuliah gata neuk, nak na jabatan gata neuk, nak na pangkat gata neuk. Gata ka kaya uroe nyoe neuk, rumoh mewah taduek neuk, mak hana peureulée hareuta gata, mak hana peureulée jabatan gata, hai aneuk. Nyang mak peureulée uroe nyoe neuk, doa takirém keu mak. Mak teungoh buhuk ngon dosa, mak teungoh buhuk ngon dosa, hana peureulée pangkat gata aneuk, pahala takirém keu mak, hai aneuk. Umi, bak watée nyan mak barô neumo mak, meunyoe aneuk hana lam didikan agama. Maka bak malam nyoe, mari sama-sama peugét perubahan. Tiep uroe beuna lam seudeukah, tiep uroe beuna lam majlis ilmu, beuna aneuk lam dayah. Kiban seudeukah jariah? Hareuta nyang neuwakaf bak agama. Nyang muda-muda na péng siuroe 100, nyang tanyoe-tanyoe peugawée neugri na gaji sibuleuen 3 juta, tacok meu-200 ka hana le. Tabloe seumén meulhée boh sak tiap bulan, tiap bulan, tiap bulan. Tawakaf bak pembangunan masjid, tawakaf bak dayah-dayah, tawakaf bak meulasah-meulasah, bak teumpat-teumpat ibadah. Udeb bék kriet. Nyoe droe keudroe kriet. Nyang han tém meuseudeukah nyan kriet droe keudroe nyan. Leumboi sa kriet ureuëng agam. Lakée meu'ah. Meunyoe uroe nyoe Trienggadeng, Meureudu, Pidie Jaya lôn kalon sering that. Jamaah ibu-ibu peugah acara zikir undang gurée. Jamaah ibu-ibu sampai trok geuundang Ayah Sop lewat program jamaah ibu-ibu. Dit kudeungoe bak jamaah bapak-bapak. Nyang kamoe agam beuisa kriet. Hai batéh lé jamaah. Kriet lam kitab. Kitab dua, na kalimat bakhil, na kalimat syuh. Bakhil, ata tanyoe bék bi keu gob pajoh keudroe jeuet. Jak keudeh teugadeng, teuh bayeue ié ka maséng-maséng bayeue keudroe. Nah kan? Nah. Nyang keudua, syuh, preh-preh gob bayeue. Ata tanyoe han tabi keu gob keudroe bihan watée keuneuk bayeue ka pura-pura sakét pruet. Ka duek ilée likot sakét aroe. Atawa keumudian preh-preh jok péng lé gob, ha, jok péng lé gob ka pura-pura mat dompet, bak bayeue inan, bayeue inan. Sultan. Uroe Jumat geujak u meuseujid. Céléng le lewat ngon idong. Nah, tadi ini sagoe jih idong ting sineuk deh. Kriet teungku. Tapi meunyoe keudroe hana kriet, hana batée neu. Saboh bungkôh rukok 20 ribée sikali sithon. 160 uroe kali 20 ribée, 7 juta 200 sithon keu rukok. Pakat beukurban sithon 2 juta, hana péng. Nyan ban kriet manusia. Kriet. Ya, peugah kon. Ci cuba seumiké ureuëng dah. Inoe lôn beubandeng malam nyoe ya. Nyoe na beudôh lé kalon dua. Udeb lam donya 63 tahun. Kita bekerja terus-menerus hampir tiap hari, puluhan tahun sudah kita bekerja. Nyang na kidée Trienggadeng mulai poh 8 beungoh neubuka kidée, poh 5 seupôt neutôb, ka 20 thon neumeukat Trienggadeng gohlom sikaya. Adak meukaya ka neupiôh. Kheun lom, nyoe teukeuna keuneuk tamah saboh teuk, udeb 60 thon. Tapi mantong neumita tiep uroe, tiep uroe neumita han sép, paki akhirat nyang udeb kan sithon dua thon, kekal selama-lamanya. Ék meumada meuseudeukah 3 minggu 2 ribée. Han ku. Nyang keujeuet meunoe uroe nyoe aju, nyoe lheueh mulod teuk kuba céléng sapo-sapo. Lôn bloe ilôn céléng. Kubloe céléng bibée nyoe ayo. Meu-200 boh kuba keunoe kubagi pasoe keudroe maséng-maséng. Péh yue bak ulée paéh droe. Lheueh jak bloe gulée leubeh péng 100, 1000, 2000 culok keunan. Teupunoh phok, ho kuba teungku, ho neuba-neuba neuh. Neujok keu agama. Kriet teungku, tak kriet keu agama teungku. Tajak bak mall, bak Suzuya, bak nyoe, bak jéh, geumeulanja bateue juta. 500 paleng ubit peureute ureuëng kaya. Trok u yup na ureuëng gasien, bacut, siribée diet. Payah peugah kon, na model ureuëng kaya lam kidée-kidée, na tukang parkir geuék Fortuner, Pajero, Kijang, Innova, Reborn, geupeudong moto parkir gara-gara na awak parkir mangat tatrét. Prit! Terus. Bacut, bacut, stop, stop lé. Rrrr, kah silahkan. Bék laan geujok péng teurimong gaséh tanyoe kheun. Nyan ban-ban kriet manusia. Inoe lé na. Na kriet ureuëng gampông.